Tahu nung tini tam ni bagai tini media wa phanya nangka tam ni bagai chono ring nang khanong sagat ang kai tini media wa phaya nangka ang nago asok cover masa Wngjak ti osol masa Wngjak ngai je khaite to khaine beka hamni mina rang puse kirkha taw khaito manliya nokono kalai tang beka ang mo bol phalsai jongo kuno batma khaine moto kirkha ngai apna takhura bukhura norok আমরা কিছু সাহায্য রেখে বা সামানি ওটা samani kopta kai bosuk bisirokle ongoi tongkhana nini tabo ni sajok baite nini sajala masa asal khaito baloka 6-7 বছর নং থাকা ngai tei basa cover jong sala ngai abo khaito 6-7 মাস থাকা ngai oborokle norok no tabuk rogo baba bo hai nok rogo kono jungja logo obo hai rok tora tong kono jungja logo phaimani rok tabo tora tong bini aje cover ngmani bisingtei jenin sajala cover ngmani bisingtei norok no kebo kono da khlai kya na ba nok rogo kono nok rok boda bokhok baba hai nok rok bokhokka ngai horwai ni wai thamrika ego takbo horokai borom boram bosabo mahakai borok bu Ikan nongni nogo je usuk kabangma bosor je klai tongmani nong je member chairman hinjangnai rok oro kebo da phaini phika taksu jora khaito member chairman khaito kebo phaini phika ko kono phaibo kono kok thaisabo sapaini koriko takbo member chairman kono kok thaisabo sabimani koriko ikan nini sajlani bung khatamba Jutis Debbarma ikan nini tabo thongorok lai nei tongnai takte kacha nini sajok ni mungkhai bini bumukai esmika Debbarma ikan nini sinamung kisa sade ani kai Prabhatcharan Debbarma mo amchani bungkhai mo jagani bumung Shikari Barini panchayat khai Shikari Barini Bye.